l'histoire de Mr. Hyde était docteur pénible, presque une horreur crédible. Un meurtre en guise de ride, quand vient l'heure, un blunt, un seul, les gens filent le masque, j'ai ressens le vide. Un globe de hystérile en guise de regard, les gens se fouillent loin, mais sans cri moins si je les tiens par les cheveux. Une fois que je les étrange, prétends vraiment qu'ils sont moins paresseux, ouais. Ça gigole dans tous les sens, j'ai plus beaucoup d'essence, j'en fous plein par terre, vieux, mais lui n'a plus beaucoup d'aisance. C'est beau tout, c'est censé veiller, je vais t'en m'égayer, je lui fous des sangles autour des jambes, il chémit sans bégayer. Mais je pense l'effrayer, c'est qu'on pourtant c'est pas le but, je vais pas le buter tout de suite quand je vais saigner cette sale pute. Je fais pas de pub, non, mais je carbure à la fume, j'abuse, trempe ma bœuf dans le sang, j'allume ma victime et mon blunt ensemble. À la vue de ta rue, c'est presque un bâton d'encens, j'aime sa tronche en cendre, qu'on s'entende, reste un tronc sans membre, mais bon. Qu'on s'entende c'est con, mais mon enfance est sombre, alors je veux buter tout le monde et on s'en branle des blonds. C'est constamment quand je leur tranche les ongles, j'ai des bons calmants, mon fusil à pompe t'attend.